geti verið hefnari í dag en þetta. Ég að verða seinna á æfingu. God damn. Góðan daginn. Herru, þá er klukkan dætt í 6 og sjáuði hvað Hafnarfjörður fallegur. Sjáuði þetta? Jæja, allavega, ég allavega farin á fætur, á leiðinni, já. Kallinn byrjaði aftur að fara að mæta í ræktina. Því að sól. Jesus, maður. Takk að Magga á þetta, Magga mix bara eitthvað. Sunny, maður. Sunny side, outside, you know, with a nose, with two holes, yes, I breathe with it, you know. Herra, ég allavega vaknaður og hérna, sjáu, ég veit ekki hvort það sjáu hérna, en god damn, hvað fallegt. Hafnarfjörður gífulega fallegur staður. Allavega, klukkan allt og mikið með að við að ég vildi vera komin niður í Kópó í vörglás klukkan 6 en hérna, ég allavega vaknaður og allavega komin mér á æfingu þannig að við sjáumst á eftir. BAM! Já, þá erum mættur á ræktina. Já, hörðu, þá komið hádegi og var þetta ekki fljótt að líða? Sí! Þessi vinnudagur búin að vera svona fljótt að líða, bara svona alveg eins og fyrir ykkur. En já, núna klukkan að fara drett í 11:30. Klukkan 12 á ég og Anita að vera mætt í hérna til ljósmóður mæðurliða. Já, við erum að fara að hitta ljósmóður. Já. Og hvað að frétta? Það ekkert annað að frétta bara. Það bara allt rosa gott. Þannig að sjáumst með Anitu og við erum að leiðinni til ljósu. Þetta má. Já, ég ætla allavega að enda þetta núna. Nú er ég örugglega komið með viku í eina vídeoklipu og ég ætla bara að enda þetta núna. En næsti dagur verður þá byrja ég hérna í bílnum og það dagurinn í dag. Þannig að ég bara taka aðeinslega fyrir áhorfið, ef þetta langt, nú veit ég ekki alveg hvað ég með mikið efni á vélinni, byggðist afsökunum á því ef þetta óbúslega langt. Ef þú hefur nefnt að horfa á allan frá byrjun til enda, bara takk aðeinslega fyrir það, takk fyrir stuðningin. Ég endur tek að level 10 keppnir, hún byrjuð. Sama keppni og ég vann þegar ég fór
sérst, vann borgarferðina fyrir tvo, fyrir 120.000 kall. Ef þú hefur áhuga á því, sendum við línu hérna fyrir neðan, annarkvort á mig eða Anitu. Ég mun vera með línunar, hérna, kontaktan okkar hérna fyrir neðan. Þannig að bara takk aðeinslega fyrir mig og sjáumst á morgun. Sætlætti!